Bia ɛ nyɔk kä Gambela ta̱a̱ story dɛ mɛn daan lɛrɛ rɔɔdɛ jɛ. Canɛ ruac kɛ nhiam kɛ kui̱ minɛ lik kɛnɛ British gua̱a̱th i̱ dan i̱ kämɛ British lua̱ŋ kä ɣöö bi British bɛ kɔk bɛ ka kɛnɛ Gambela bɛ kɛ naŋ ni kä Sudan kɛnɛ Egypt. Kä kuak ti la naŋ kɛ kuak ti kiɛn. Ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö la coffee la ja naŋ kɛ, la dam ni la ka naŋ kɛ, naŋ kɛ mɛn ni jɛn ba kɛ naŋ kä Sudan, ɛ wä ɛn wi̱ni. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn bi kɔn kulɛ liŋ kɛ lat ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ca car ca jɛ rialikä kɛ rɛy yiëër. A lo̱ jɛn tëëkɛ kilometer ti cop kɛ 236 kilometer kɛ jiɛn wä kä Gambela kɛ wudu kä Sudan. Ɛnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ ta̱a̱ i̱ danɛ ci ŋua̱r rɔ̱diɛn la̱t kɛ jɛ mëë ca British ca jɛ bo̱o̱c kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛ ci British cɛ jɛ liŋ ɛn ɣöö tëëkɛ mat mi ca mat kä Djibouti kam Ethiopia kɛnɛ ji̱ French. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu tuɔɔk kä cua kuak diaal cua kä rit kui̱c mi naŋ kɛ Djibouti. Ala trade kiɛ gua̱a̱th in di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi la kuak mi la naŋ kɛ jɛ kɛ ria̱ŋ in daanɔ bi kä Ethiopia a wa wëë kä Djibouti. Duŋ nɔ Gambela a wa jɛ leny kɛn wi̱i̱ diaal a tɔ̱ kɛ mi naan ji̱kɛ kɛ benefit kiɛ luaŋ ji̱kɛ kä Ethiopia. A jɛn gua̱a̱th thia̱ŋ ni jɛn lo̱ŋ ni wä ba yot ŋuan kɛn ba kä ji̱k Ethiopia cua Gambel cua jakä wä jɛn bɛ lam mi nhiam. Mëë cɛ tuɔɔk ni wä ci ji̱ Djibouti cikɛ rin mat kɛ ji̱ Ethiopia. Ko̱n gua̱a̱th mɔ Djibouti kamdɛ kɛn Ethiopia cikɛ lät kɛ mi cɔal kɛ gator la train. Gator mɔ ci kɛn jakä la kuak ti ŋuan la ka naŋ kä Ethiopia kiɛ kä Addis Ababa ba kä naŋ ɛn wi̱ni. Ɛn gua̱a̱th mɔ cu British cu lɔcdɛ cu jiäk ɛlɔ̱ŋ kiɛ cu gak ko ca trade. Ca jɛ nhɔk, ca nyɔk mi naŋ jɛ kui̱c mi kiɛ ko̱k ŋuani ca loc kui̱c mi ɛ loc ca jɛ päl. Ɛn gua̱a̱th mɔ cu tekɛ riɛk mi cu tuɔɔk. Kɛ ruɔ̱n 1947 kɛ pay 7 cäŋ kä 9 cu Haile Selassie duɔ̱p go̱r ɛn ɣöö ba la̱t ni jɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p in ba la̱t ko̱ŋ gua̱a̱th mɔ ci puɔ̱nydɛ British cɛ jɛn. Cu Haile Selassie puɔ̱nydɛ cu mat rɔ̱diɛn cu nyɔk lɛn rialikä. Cu Haile Selassie puɔ̱nydɛ kɛ jɛ ruɔ̱n 1947 mɔ cu duɔ̱ɔ̱p mi jiɛn kä Metu mi bä kä Gambela cu jɛ rialikä. Ɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ duɔ̱ɔ̱p kä kɔn guic in tämɛ kä Gambela mi la jiɛn ni kä Metu bɛ ben kä Gambela rialɛ ŋakä rialɛ Haile Selassie kä kɛ jɛn ruɔ̱n 1947 mɔni. Cu duɔ̱ɔ̱p mɔ Haile Selassie cu duɔ̱ɔ̱p cu jɛ rialikä. Ɛn kam Gambel kɛnɛ Metu tëëkɛ kilometer ti cop kɛ 180. 180 kilometer ɛ jɛn bɛr dan ti pek kam Gambela kɛnɛ Metu. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë ca duɔ̱ɔ̱p mëë ca jɛ rialikä, cu tuɔɔk kä ɣöö nɛnɛ bi nɛy tin kɔn tin cɔal kɛ Italian cu kɛn duɔ̱ɔ̱p diɛn cu kɛn nyɔk kɛ mi rial kɛnɛ kä, kä duɔ̱ɔ̱p ci kɛ rialikä ɛ duɔ̱ɔ̱p Nekemte. Duɔ̱ɔ̱p Nekemte mɔ cu kɛn go̱r ni ɣöö ci kɛn bi lɛl a wä kɛ Metu duŋni ɣöö bi kɛn wänɛ kɛ dam dolo kɛ kui̱c ɛmɛ. Bi kulɛ cop ni, bi kulɛ cop kä Nekemte. Cua duɔ̱ɔ̱p mɔ cua jɛ rialikä kɛ ruɔ̱n 1946, ɛ wänɛ kä ruɔ̱n 1950. Ɛnɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu maar ɛmɔ cu ti thi̱n. Ɛ jɛn maar i̱ dan i̱ codɛ la̱t kam Gambela kɛnɛ Ethiopia. Kä duɔ̱ɔ̱p dan nhɔakɛ Gambela ɛlɔ̱ŋ. A ɣöö Gambela jɛn tëëkɛ thok waath. Cu ji̱ Itali cu te gua̱a̱th ɛmɔ ɛmɛni mëë ca kɛ bi joc kiɛ cikɛ jiɛn thi̱n. Ban lɛni jek kä mi dɔ̱diɛn ɛn mi cia liŋä ɛ ta̱a̱ ëëdan ëë jek kɛ Gambela. Banɛ jek kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë jek kɛ Gambela National Park. Gambela National Park jek jek kɛ ruɔ̱ndi kiɛ kua jɛ establish kɛ kui̱ ŋukä banɛ jɛ lɛni jek kä topic dɔ̱diɛn. Bia tekɛ mal.